Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц уӕлдӕфон десантон ӕфсады службӕгӕнджытӕ. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Цхинвалы дӕр. Сӕ куыстмӕ бӕрнон ахасты тыххӕй президент схорзӕхджын кодта ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты кусджыты. Уӕззау рынчын сывӕллон Дзӕгъиаты Миланайӕн баххуыс кӕныны тыххӕй уагъд ӕрцӕудзӕн хӕрзаудӕн акци. Абон у уӕлдӕфон десантон ӕфсады бон. Ӕрвылаз дӕр ацы бӕрӕгбон банысан кӕнынц ацы ӕфсӕддон дӕлхӕйтты чи службӕ кодта, уыдон. Уыдон нымӕцы не мзӕххонтӕ дӕр. Абон та уыдон ӕрӕмбырд сты Цхинвалы. Раарфӕ сын кодта президент Бибылты Анатолий, кӕцы йӕхӕдӕг дӕр службӕ кодта уӕлдӕфон десантон ӕфсады. Здравствуйте, товарищи десантники! Поздравляю вас с Днем воздушно-десантных войск! Кады аллейӕйы ӕрӕмбырд сты десантниктӕ, уӕлдӕфон десантон ӕфсады ветерантӕ ӕмӕ ӕвзонг фӕлтӕр, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты. Уыдон дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой ӕнусон артыл. Бӕрӕгбонон церемонийы хӕд райста президент Бибылты Анатолий дӕр. Уый раарфӕ кодта десантниктӕн сӕ профессионалон боны цытӕн ӕмӕ сын загъта сабырад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ фидар ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ. Хочу поздравить всех представителей Южной Осетии, которые служили в воздушно-десантных войсках, пожелать им доброго здравия, крепости духа десантного. И не только тех, которые просто сегодня жители, граждане Республики Южная Осетия, но тех, которые сегодня служат в воздушно-десантных войсках, тех, которые вот здесь находятся, курсанты Рязанского воздушно-десантного училища, тех десантников, которые служат в 4-й военной базе, в пограничном управлении, всех десантников России, бывшего Советского Союза, конечно, поздравляю с этим великолепным днем. Уӕлдӕфон десантон ӕфсады ӕфсӕддонтӕ арфӕ ракодтой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, уый йӕхӕдӕг дӕр службӕ кодта уӕлдӕфон десантон ӕфсады. Уавӕрӕй спайдагӕнгӕ ма уыдон арфӕ ракодтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт десантниктӕн дӕр. Хочу поздравить всех десантников с этим замечательным днем, с Днем воздушно-десантных войск. Желаю крепкого десантного здоровья и кавказского долголетия. Официалон церемонийы фӕстӕ уӕлдӕфон десантон ӕфсады боны цытӕн организацигонд ӕрцыд автопробег, кӕцыйы сӕргъ мотоциклыл сбадгӕ слӕууыд президент Бибылты Анатолий йӕхӕдӕг. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хицӕн професситыл хӕст адӕймӕгтӕ абон схорзӕхджын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Уыдоны хсӕн уыдысты медиктӕ, журналисттӕ, архивы управлени ӕмӕ сӕудӕджерады кусджытӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы репортажы. Президент Бибылты Анатолий абон паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта хицӕн професситыл хӕст адӕймӕгты. Ӕхсӕнадон царды активон хайадисты тыххӕй министртӕ, районты администрациты сӕргълӕуджытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты бузныджы фыстӕджытӕ. Сгуыхт кусӕджы нӕмттӕ, кады грамотатӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы къухӕй райстой хуыздӕр кусджытӕ. Бибылты Анатолий арфӕ ракодта алкӕмӕн дӕр ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йын алы хатт дӕр ӕхсызгон у, йӕ профессийӕн ӕппӕт йӕ сӕр чи снывонд кодта, уыцы адӕмӕн хорзӕхтӕ дӕттын. Архайды тыххӕй, уӕ куысты тыххӕй. Ӕнувыддзинад кӕй ӕвдисут Ирыстонӕн, Ирыстоны сӕрвӕлтау кусынӕн, ирон адӕмы тыххӕй фыдӕбон кӕнынӕй, уый тыххӕй. Ноджыдӕр уын стыр бузныг дзурын. Стӕй мӕн абон кӕй зӕнӕг ноджы ӕхсызгондӕр у ацы хорзӕхтӕ дӕттын, уый тыххӕй мӕ абон мӕхи профессионалон праздник дӕр ӕмӕ говорят, вдвойне приятно мне сегодня вручать вот такие прекрасные, заслуженные, без сомнения, заслуженные вами награды. Хорзӕхтӕ чи райста, уыдоны хсӕн уыдысты медицинӕйы къабазы кусджытӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт дохтыры ном. Уыдон сты ахӕмтӕ, кӕцытӕ мӕлӕтӕй фервӕзын кодтой бирӕ адӕмы. Уыдон нымӕцы республикон рынчындоны сӕйраг дохтыр Кокойты Маирбег, сывӕллӕтты рынчындоны хицӕн хайадты ӕмӕ сылгоймӕгты консультацийы сӕргълӕуджытӕ, афтӕ ма республикӕйы фельдшерон пунктты кусджытӕ дӕр. Хорзӕхтӕ райсджыты хсӕн уыдысты ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ ӕппӕт сӕ царды снывонд кодтой республикӕйы хӕрзиуӕгӕн. Сӕ ӕхсӕн Болататы Нудар. Сӕудӕджерады къабазы стыр куыст бакӕнын ӕмӕ бирӕ азты фӕстиуӕгджын куыст кӕныны тыххӕй уымӕн абон лӕвӕрд ӕрцыд сӕудӕджерады сгуыхт кусӕджы ном. Хорзӕхтӕ райсджыты хсӕн уыдысты дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ дӕр. Се хсӕн нӕ коллегӕ информацион рауагъд Сегодня амонӕг Джиоты Ирина дӕр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, телеуынады куыстмӕ ахӕм лӕмбынӕг хъусдард кӕй здахы, уый тыххӕй ӕмӕ йын арфӕ ракодта йӕ профессионалон бӕрӕгбон десантникы боны цытӕн. Большое спасибо за ваше внимание, за доброго, чуткого директора. Сейчас у нас строятся студии, ремонтируются. И, надеюсь, мы оправдаем ваше доверие, будем лучше работать. И еще вы всех награждаете, и вас тоже с вашим профессиональным праздником. Президент ма ноджыдӕр иу хатт арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, паддзахадон хорзӕхтӕй хорзӕхджын кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Я вас еще раз искренне, совершенно искренне поздравляю с теми успехами, которые у вас есть. Хочу вас поблагодарить от имени народа. Почему? Потому что все награды, они в принципе вручаются от имени народа. Я вручаю от имени народа. И каждого из вас люди благодарят, каждого из вас, каждым из вас люди гордятся. И, конечно, это не может не радовать. Еще раз вам желаю успехов. И я бы хотел, чтобы не только этот день, а каждый день нашей с вами жизни, вашей жизни, чтобы было радостным, чтобы приносило радость и приносило пользу. Пользу для себя, пользу для людей. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемони уагъд ӕрцыд хъарм уавӕры. Кӕронбӕттӕны хорзӕхтӕ чи райста, уыдон президентимӕ систой зӕрдылдарӕн къам. Четхъуты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмбырд ауагъта районты администрациты сӕргълӕуджытӕн, ветеринарон ӕмӕ санитарон службӕты ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады минӕвӕрттӕн. Дзырд цыд хуыты низ, африкаг емынӕ ӕмӕ ставдкъах фосыл чи хӕцы, уыцы низ нодулярон дерматиты ӕруромыны фӕдыл. Низ парахат кӕны ӕмӕ йӕ ӕруромыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕмгуыст кӕнын. Хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмгуыст кӕнынӕн ӕнӕмӕнгӕйдӕр хъӕуы лӕмбынӕг нывӕзт саразын. Профилактикон мадзӕлттӕ ауадзыны тыххӕй цӕрджыты развӕлгъау хъӕуы бафӕдзӕхсын. Ис категория адӕм, кӕцы зоны, что махмӕ ничи машина. Мӕнӕн аппараты машина, мӕнӕ зо дыууӕ машина бафидар кодтон нӕхи хисады машинатӕй. Кӕд машинатӕ нӕ фаг кӕнид, сӕмӕй хъӕутӕм цӕуӕм, адӕмимӕ кусын. Мидхъуыддӕгты министрад агуры къуырисӕры ӕхсӕв рӕстӕгмӕ дарӕны изоляторӕй алидзӕг Къӕбысты Андрейы. Уый тыххӕй уагъд цӕуынц фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Ацы цау ӕхсӕнады сывзӕрын кодта стыр резонанс. Фӕстаг бонты нӕ республикӕйы ӕмӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр активонӕй дзырд цӕуы Мидхъуыддӕгты министрады рӕстӕгмӕ дарӕн изоляторӕй Къӕбысты Андрейы алыгъды фӕдыл. Ацы хъуыддаджы фӕдыл конд цӕуынц фӕдагурӕн мадзӕлттӕ, кӕцытӕ интернеты ӕмӕ массон информацийы фӕрӕзты систы алыгъуызон статьяты бындур. Сӕрмагондӕй Эхо Кавказа-йы сайты журналист Мурат Гукемухов ныффыста ӕрмӕг «Избиение и пытки как оперативный план» ахӕм номимӕ. Ӕрмӕджы дзырдӕуы, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сӕ службӕйы бартӕ фӕуӕлдӕр кодтой ӕмӕ республикӕйы къорд адӕймаджы фӕкодтой фыднад. Хӕусы мадзӕлтты рӕстӕджы нӕ мидхъуыддӕгты кусджытӕ иу цалдӕр адӕймаджы баурӕдтой, зӕгъгӕ сӕ бафӕрсой, хӕусы рӕстӕджы кӕм уыдысты, хӕдзары уыдысты, ӕдде уыдысты, ӕви кӕм уыдысты. Уыдон та ахӕм ӕмбӕстӕгтӕ сты, ӕмӕ кӕддӕр мӕнӕ йӕ куыд фӕзурынц, уыдон дӕр жуапп лӕвӕрдтой уголовон законы раз. Ома ранее привлекаемые граждане к уголовной ответственности. Хӕусы рӕстӕджы ӕвӕццӕгӕн гӕнӕн ис мӕнӕ куыстӕй чидӕр йӕ борты ахызти мӕ гӕнӕн ис ӕмӕ кӕуылдӕр афтӕ кӕнӕ йӕ сӕргӕнӕг кодта, кӕнӕ куыддӕр. Фӕлӕ ахӕм факт абоны махмӕ нӕй. Мӕн ахӕм ӕддӕг мадзӕлттӕ кӕнӕ къӕрныхы куы кӕнӕ абырӕгы, кӕнӕ лӕгмары, уӕд уыцы рӕстӕджы милицийы кусӕгӕн ис бартӕ, мӕ кӕйфӕндӕр бар у, мӕ йӕ бафӕрса. Мӕ уый сӕвиттон кӕнӕ йӕм куы нӕ байхъуса, кӕнӕ ма уый йӕ кӕнӕ куы сгрубит кӕна, кӕнӕ сдӕр, уӕд Милицийы кусӕгӕн йӕ бон у мӕ сприменять кӕна тыхтӕ. Эхо Кавказа-йы фыстырмӕджы сӕрмагондӕй дзырдӕуы Къӕбысты Андрейы хион Зӕгъойты Сергейы Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ кӕй фӕнадтой, уый фӕдыл. Сӕхӕдӕг фарстуй ӕмӕ сӕхӕдӕг загътой нӕ оперативон куыстӕ, уӕлӕ Къӕбысты Андрейӕн ис хӕстӕг хион Зӕгъойтӕй дӕндаджы дохтур, мадамӕй афтӕ кӕмдӕр чи зоны уӕлдай, афтӕ ныхасы сгрубит кодтам ӕддӕмджы, ома нӕ номӕй хатыртӕ ракнодам, хатыр дӕр ракурдзыстӕм, кӕд афтӕ фӕкрегизӕггӕнӕй усид, фӕлӕ уым дӕр сӕргӕ никӕнид кодтам аджы. Ахӕм нӕ уыди, къухӕй нӕ уыди, ома. Мидхъуыддӕгты министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ кӕд сӕ кусджытӕ исчи йӕ куысты бартӕ фӕуӕлдӕр кодта ӕмӕ ӕнӕзакъонӕй искӕй бафхӕрдта, уӕд уыдонӕн сӕ бон у ӕрбацӕуой ӕмӕ йӕ ныхмӕ хъаст ныффыссой. Ерын кӕд нӕ куыстӕй исчи хӕусы закъоны сӕрты ахызти, уӕд ӕз курӕг дӕн мӕ ӕфхӕрд чи баййӕфта, афтӕ нӕ хъуаджы хӕрдон ӕрбасой кӕнӕ, махмӕ ӕрбасой кӕнӕ, прокуратурмӕ ӕрбасой кӕнӕ, ӕндӕр искӕсы барадхъахъхъӕнӕг органтӕм басой мӕ ныффыссой заявление ныффыссой мӕ зӕгъгӕ хӕусы мӕ хӕусы рӕстӕджы мӕ хӕусы мӕ хӕусы кусӕг нӕ хъуаджы нӕ закъонӕй бафхӕрдта. Мӕ ныззырдтӕттын иу дӕрджын ӕфхӕрдӕй нӕ баззади не кусджытӕй. Это на алыгъуызон дам-думтӕ сӕмӕ интернеты фыссынц, куы источник, куы нӕ источник, афтӕ у, нӕ хъуаджы кӕйдӕр бафхӕрдтой, кӕйдӕр фӕнадтой, йӕ фӕрстӕ насостой куыддӕр иуинӕмӕ. Ахӕм фактор ма нӕдӕр махмӕ, нӕдӕр прокуратурӕйы. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Мидхъуыддӕгты министрады рӕстӕгмӕдарӕн изоляторӕй Къӕбысты Андрейы алыгъды хъуыддаг рабӕрӕг кӕныны нысанӕн уагъд цӕуынц ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Мидхъуыддӕгты министрады нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй бӕрӕг у, рӕстӕгмӕдарӕн изоляторы кусджытӕ сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ бӕрнон ахаст кӕй нӕ дардтой, уый. Мӕн фӕнды мӕнӕн ӕмбӕстӕгтӕн базонын интернеты алчидӕр фыссынц, мӕ алыгъуызон информаци дӕр и, мӕ уыцы информаци 100%-ӕй гӕнӕнимӕ раст уа афтӕ иу кӕнӕ иу ӕрдӕг процент. Иннӕтӕ иу раст нӕ вӕййынц. Мӕнӕ хойто паддзахадон телеуынынад нӕ хӕудиге журын. Мӕнӕ ше расшириши преступление, хӕуиши преступление фӕдыл куыст цӕуы. Мӕнӕ нӕхи куыстӕй дыууӕ возбудили уголовное дело. Мӕ сӕ аххосджын кӕнынц в халатности. Дарддӕр процесс сӕвджыни мӕ чи зоны процессы рӕстӕджы рабӕрӕггонӕй ӕххуыс дӕр исчи бакодта нӕхи куыстӕй мӕ цӕмӕй суӕгъд ӕмӕ оризы афардӕг уыцы преступник. Уӕд кӕсдзӕн закъоны скусджы. Мӕ дыууӕ рахызтысты мӕ хӕудоны ныхмӕ цӕуы следственный мероприятие уголовон ӕгъдауӕй. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Мидхъуыддӕгты министрад ӕрдӕг милуан сомы кӕй бафиддзӕн Къӕбысты Андрей кӕм ис, уый фӕдыл цахӕмфӕнды информацийӕн дӕр. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ архайынц Дампалиты хъӕумӕ фӕндаг сраст кӕныныл. Фӕндаг ӕвзӕр уавӕры кӕй уыд, уый тыххӕй тыхстысты цӕрджытӕ. Ныр фӕндагыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕхӕццӕ кӕнынц кӕронмӕ. Цхинвалы районы Дампалиты хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ рӕстӕг зындзинӕдтӕ ӕййӕфтой сӕ фӕндаджы уавӕры фӕстиуӕгӕн. Уӕлдай зын та сын уыд зымӕгон ӕмӕ къӕвда рӕстӕджы. Ныр фӕндаг арӕзт цӕуы. Районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ архайынц, цӕмӕй ӕппӕт куыст дӕр бакӕной цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Фӕндагыл калынц къӕдзӕхдур, кӕцыйы къахынц сӕхӕдӕг. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у хуыздӕр, уымӕн ӕмӕ у фидардӕр. Тынг тыхстыстӕм нӕ донӕй дӕр. Администрацион нӕм ссыди, скъолайон дӕр нӕм ссыди, дзӕбӕх цӕрӕнбон бирӕ дон, уый фӕрусарстам. Ерын та сӕгъста фӕндӕгтӕм байдыдтам кусын. Мӕ тынг ӕвзӕр уавӕр уыдысты нӕ фӕндӕгтӕ дӕр. Нӕ президент ӕрайдайгӕ. Масти та нӕ районы хистӕртӕн, уыдонӕн стыр бузныг дзурын, хорз фӕндӕгтӕн афтӕ дзӕбӕх кӕй кӕсынц, мӕнӕ сӕ кӕй аразынц. Фӕндаг ма цалцӕггонд ӕрцыд ардӕм ӕввахс хъӕу Монастырмӕ дӕр. Ныры онг ацы дыууӕ хъӕуы цӕрджытӕн сӕ бон кӕрӕдзимӕ цӕуын нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ хъӕуты хсӕн нӕ уыд фӕндаг. Дампалиты хъӕуы цӕрӕг Багаты Дзамболат куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ныр ацы фарст скъуыддзаг ӕрцыд. Ам ма уыд ӕндӕр проблемӕ дӕр, фӕндаг мӕгуырау уавӕры кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн хъӕумӕ нӕ цыд дзулласӕн машинӕ. Фӕндаг нӕ мӕ е монастырӕн башай кӕрдианы кӕнӕ истӕ отавидӕксистем. Фӕлӕ йе соже фӕндагимӕ лӕг сӕвзес кӕрӕдзимӕ сӕвзестем. Мӕ бузныг сӕ мах сымахӕй иуылдӕр. Квасатол ӕмӕ Ходы хъӕуы цӕрджытӕн дӕр ныр сӕ бон у сӕ фӕндаджы уавӕрӕй раппӕлын. Квасатолмӕ хъӕуы фӕндаг ныр иу кӕны Зары фӕндагимӕ. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бибылты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Дампалиты хъӕумӕ фӕндаг арӕзт куы фӕуа, уӕд та кусджытӕ ӕрывналдзысты Джеры хъӕумӕ фӕндаг цалцӕг кӕнынмӕ. Обычно мы каждый год делаем план работы, который мы должны выполнить в течение года. Где в план работы не входит, но мы его внесли. Но там тоже где-то километров 3-4 есть, которые нужно восстанавливать, ямочные ремонты нужно произвести. Я думаю, наши ребята, наша техника справится. Она у нас сегодня в хорошем состоянии, отремонтировали. Благодаря нашему руководству дали дополнительные финансовые средства, и мы справляемся. 3 километры йӕ дӕргъ кӕмӕн у, уыцы фӕндаг эксплуатацимӕ раттын фӕнд кӕнынц августы мӕйы фӕудмӕ. Растдӕр-иуӕд райдайынц Джеры дзуарӕн йӕ бонтӕ ӕмӕ уыцы рӕстӕджы ардӕм кувынмӕ фӕцӕуы бирӕ адӕм. Тъехты Сима, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Уӕззау уавӕры бахауӕг адӕймаджы фарс балӕууын хӕрзиуӕгон хъуыддаг у. Инициативон къорд сфӕнд кодта 11-аздзыд Дзӕгъиаты Миланӕйӕн баххуыс кӕнын. Йӕ низӕн схос кӕныны тыххӕй хъӕуы бирӕ финансон фӕрӕзтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Битеты Иринӕ. Дарддӕр дӕр фӕрӕзтӕм бӕрц цӕуы 11-аздзыд Дзӕгъиаты Миланӕйӕн. Иу азы размӕ Санкт-Петербурджы дохтыртӕ бабӕлвырд кодтой, Миланӕйӕн кӕй ис уӕззау низ астӕустӕджы магъзы рак. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ низ у вазыгджын ӕмӕ дзы рынчын кӕнынц стӕмтӕ. Уӕрӕсейаг раззагон клиникӕты ахӕм низӕн нӕ хос кӕнынц. Миланӕн иунӕг фӕрӕз у Израилы схос кӕнын, фӕлӕ уый лӕууы тынг зынаргъ 3 миллион сомы. Сывӕллон райгуырдис отклонениетимӕ. Нӕма рыстысты йӕ къӕхтӕ, стӕй рахызтис рыст йӕ астӕумӕ. Сарӕзтой нын томограммӕ ӕмӕ нын загътой протрузиятӕ, грыжатӕ. Уымӕн хос кодтам, фӕлӕ джы хуыздӕр ницы уыдис. Стӕй ацыдыстӕм Питермӕ, клиника имени Турнерамӕ, институт. Мӕнӕн уым сӕвӕрдтой диагноз синдром фиксированного спинного мозга, липома терминальной нити. Уырдӕм нӕхи цӕттӕ кодтам, квота дӕр сарӕзтам, фӕлӕ нын нӕм сӕ ныфс нӕ бахастой ӕмӕ нын сӕткъас кодтой Питеры клиникӕтӕ, Алмазова дӕр ма, Турнера дӕр. Арвыстам ма нӕ гӕххӕттытӕ Тюмены нейрохирургический клиникӕмӕ дӕр, уырдыгӕй дӕр нын ӕрцыдис отказ. Стӕй сӕ уый фӕстӕ арвыстам Израилмӕ, ӕмӕ нын уым гарантияимӕ загътой, что хъӕуы операцимӕ ӕркӕнут сывӕллоны хӕрдӕм. Стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды заранее, чидӕриддӕр нӕ алхъус ӕрбалӕууыди, чидӕриддӕр нын ӕххуыс кӕны уыцы адӕмӕн, мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Цӕмӕй ацы фӕрӕзты иу хауӕддӕр ӕрӕмбырд кӕной, уый тыххӕй инициативон къорд сфӕнд кодта ногдзауты парчы сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн хиирхӕфсӕн программӕ бацӕттӕ кӕнын. Сом майрӕмбоны ӕмӕ иннӕбон сабаты 3 сахатӕй фӕстӕмӕ хам Пионерский паркы Шӕуджени мадзал. Уыцы мадзалӕй мах фӕнды баххуыс кӕнын Джагаева Миланӕн, нӕ кӕстӕр хойӕн. Мах ӕртымбыл стӕм афтӕ фӕсивӕдон къорд, стӕй ма Дворец детского творчества ома сывӕллӕтты галуан. Уыййеддӕмӕ дӕр ма ӕртымбыл молодежный организациятӕй нӕм ӕрбацыди молодежная организация Иугонд Алани, ома Единая Алания, ӕмӕ иуылдӕр иумӕ ӕртымбыл стӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕр хойӕн баххуыс кӕнӕм. Херын хам Шӕудженис ашы дыууӕ бон, сом ӕмӕ иннӕ бон. Хам уыдженис фыццагӕй дӕр сывӕллӕттӕн хъазт. Сывӕллӕтты ирхӕфсджысты, сывӕллӕтты хъазын кӕнджысты ӕмӕ сыдӕриддӕг ӕхсар сӕуа хаусы мероприятие, хаусы мадзалӕй, хайо Шӕудженис Миланайы ӕххуысӕн. Инициативон къорд Дзӕгъиаты Фатимӕйы ныххуыс кӕнынц фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнынӕн, сӕвӕрдтой урнатӕ ӕхца ӕмбырд кӕнынӕн, ныммыхуыр кодтой плакаттӕ, кӕцытӕ сидынц Миланӕн баххуыс кӕнынмӕ. Цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уа, уыдон ратдзысты Миланайы мадӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды, чидӕриддӕр баххуыс кодта Миланӕн, Министерство строительства-йӕн, афтӕ организациятӕн, строительный организациятӕн иуылдӕр стыр бузныг бахатыдыстӕм ӕмӕ иуылдӕр баххуыс кодтой. Ӕмӕ фӕнды ноджы стыр бузныг зӕгъын, урнатӕ ӕхсӕв кӕм тымбыл кӕнӕм, уыдон сӕвӕрдтам районты дӕр, магазинты дӕр ӕмӕ уыдон дӕр баххуыс кодтой мӕ алкӕм дӕр сӕрӕм у бирӕ уӕд. Мӕ фӕнды зӕгъын, сом Миланайы тыххӕй сывӕллӕттӕн ам детский мероприятие уарзӕм. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ноджы фылдӕр сывӕллӕттӕ дӕр бассӕуой хайад райсой мӕ уыцы фӕрӕзтӕ сыдӕриддӕр ам дӕр тымбыл иуылдӕр ӕххуыс ма сӕвджысты Миланӕн. Ацы бинонтӕн баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн финансон фӕрӕзтӕ сӕ бон рахицӕн кӕнын у республикӕйы Национ банчы цы сӕрмагонд хыгъд гом ӕрцыд, уырдӕм. Сӕрмагонд хыгъды номыртӕ уынут уӕ экрантыл. Афтӕ ма гӕнӕн ис СМС хъусынгӕнинаг ныхас хорзимӕ арвитын дӕр. Иу хъусынгӕнинаджы аргъ у 33 сомы. Чысыл Миланайы бинонтӕм 3 миллион сомы нӕй. Фӕлӕ сӕ ныфс ис мах ӕххуысӕй. Ӕмӕ кӕд чысыл Миланайы хъысмӕтмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсӕм, уӕд нӕ бон суыдзӕн уымӕн баххуыс кӕнын. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, ууыл 10 азы сӕххӕсты цытӕн Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд равдыст. Аивадуарзджыты размӕ хаст ӕрцыдысты Саулаты мыггаджы минӕвӕртты куыстытӕ. Равдысты тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. 1 августы Дзӕуджыхъӕуы нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы уагъд ӕрцыд равдыст, кӕцыйы ӕрӕмных кодтой Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны юбилей ӕмӕ ирон адӕмы дӕсӕм съезды бонмӕ. Мадзал уагъд ӕрцыд проект «Вторая творческая фамильная выставка Савлаевых» фӕлгӕтты. Мыггаджы 14 минӕвары сӕ куыстытӕ бацӕттӕ кодтой аивады хицӕн фӕдыздӕхӕнты. Равдысты организатортӕ иу мыггаджы цӕвиттоныл равдыстой фӕлтӕрты иудзинад, национ ӕгъдау ӕмӕ традицитӕ хъахъхъӕнгӕйӕ хистӕртӕ куыд кусынц ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинадыл рӕзгӕ фӕлтӕры куыд ахуыр кӕнынц, уый. Участвуют на выставке разные. Вот видите, вот 82 года, нашей старшей, у нее вот это все декоративное искусство, это она занимается. И самый маленький, это моя внучка, это Нина, которой 2,5 года. Они все разные по профессии, по возрасту абсолютно. Вот. Видеоискусство, рисунок, художественная фотография, декоративное искусство, архитектура, дизайн. Равдысты равӕрд ӕрцыдысты экспозицитӕ ныв кӕнынӕй, графикӕйӕ, декоративон аивадӕй, архитектурӕйӕ, интерьеры дизайнӕй. Афтӕ ма ам равӕрд ӕрцыдысты Ирыстоны нывӕфтыд фотонывтӕ дӕр. Равдыстмӕ ӕрбацыдысты аивадӕн стыр кад чи кӕны, ахӕмтӕ. Уыдон ӕрдзырдтой сӕ тӕлмӕнты фӕдыл. Мыггаджы равдыст уый сагӕй дӕр уникалон проект у ӕмӕ тынг интерес кӕны мӕхи дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ Европӕйы дӕр саразӕм ахӕм равдысттӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ ирӕттӕм бирӕ мыггаджы стыр мыггӕгтӕ ис ӕмӕ бирӕ нывгӕнджытӕ, тынг бирӕ адӕм ӕрбацыдис. Мӕ в общем стыр бузныг, чи йӕ сарӕзта, чи сын баххуыс кодта, ӕмӕ чи ӕрбацыди, уыдонӕн. Сегодня мы собрались на уникальной выставке Савлаевых. Чем она уникальна? Тем, что представители фамилий показали свое искусство в разных направлениях. Это фотография, это прикладное искусство, это картины, акварель. Очень интересная выставка. Я думаю, жителям нашей республики будет очень интересно на нее прийти. Проект «Вторая творческая фамильная выставка Савлаевых» сорганизаци кодта Саулайты мыггаджы совет, Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварад, Цӕгат Ирыстон-Аланийы нывгӕнджыты цӕдис, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ национ ахастыты фарсты фӕдыл министрад, афтӕ ма ӕхсӕнадӕмон ызмӕлд Ирон адӕмы уӕлдӕр советы координацион совет ӕмӕ фонд «Арт Кавказы» ӕххуысӕй. Мадзалы фӕуды организацигонд ӕрцыд концерт дӕр. Гобозты Агуындӕ, Сабанты Мадинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 17. Рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 18. Уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 17. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 19. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст. Бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 18. Уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.